Ďalšie kamene. Môžem púšťať? Dobre. Zase sa pustíme trocha. Zaprečím dopredu asi. Dopredu. Tak. Ale by to ticho. Vidíš? Nižšie. No, ide to. To je ono. Toto som myslel. Dobre, počkaj. Zase ho tu nadvihnem. Kubernáček. Dobre. Nie, vieš čo, daj mi ten kameň tu viac na tú stranu. K tomuto kameňu, hej, tak môžem. Dobre? Hej. Dobre? Zlepšíš sa. Už ideš! Pozor! Tvoje mami kojelo. A teraz mami No, už si tam. Dobre. Chlapi, ďakujeme. Potom my už popúšťame tie stromy tu. Len toto sme. My pôjdeme okolo, nebojte sa. Ešte keď vás tu možno uvidíme, pomôžeme vám. Šikovní. Zatiaľ. No, lebo každá ruka je dobrá. Ale